Kerai abang pirthe along kachethang, lasi la-an sose pachethangji aphan. Lasi mo ejong ta inut banghini thanponlo. Lasi Karbi kurpho aphan kerai pute kosonlo. Si kechengsi pirthe nangkeplang ahut puta lun to lo, Teron rongsopo henlo Lokhimi kevan abang pulo. Si laso kevan pensi Karbi solangdo arat anta renglo. Lason thakthaksi itum la halabangso Teron rongsopo aso taipo la On Teron, On Teron aso ako Thong Nokbe. Thong Nokbe sitame ilitum Karbi kurpho angphun keraisi alangta apran amui ta chipilo. Lasi lahai aputhak la-an sose itum pachethang nangji. Teron asor la-an sose paphrang nangji. Karbi kurpho atum ta Karbi angphun kerai abanglo pu nangpachinidak nangji. Labangso athepi ensi itum la tiripi amei senglo. Lasi mohet pu la phia phulun ne mate paya phulun ne alang mohet jailo je dak Karbi Anglong along non amat 26 ta constituency do, ahavar do, laso ahavar along ta ahavar amei Teron ching amei sengdam bomlo nang. Sengdam bomlo, lapen ke itum Karbi Anglong angtan hitame Biswanath, aho Meghalaya hitame, NC Hills hitame, Arunachal, lasonsi sengdampo laso program ta mate laso asai ta enlo. Lasi laso ahavar amei keseng ketanglo pulote ilitum hedi Teron Chingrum amei pen along along ta pachetak ponlo, itum Teron atum isi isi ahavar along don ko-an doma, itum don ko-an doma, ako armu ko-an doma, laso chilakha pon nangpo. Laso chilakha lapote itum la kadokave Karbi Anglong pen angtan pen kadokave pangrum lap pen jongsi don lakh isi jongsi itum dolo pulote itum ilitum mathanon, idon along sika kep sitame lakh kep atangka pini asonson ngedak nanglerok. Lalo hen. Ba ilitum komane jongsi kesung keboi le dokok pusitame, keso ekdom serious pusitame, hala dak kachirapdunji aphanta non along akai ke media akai pina scanner hadak pipo, along tin havar penta to asap sap nangpidunnon, dak pipo, dak.